hetan. Ami-nia agradese mós ba avó Dudu, ne'ebé sempre atende ami, kalan ka loron, ami-nia telefone ne'e sempre foti. Ami agradese ba avó Dudu. Ami agradese ba Amu Angelo, maske okupadu ho sarani barak, ninia preokupasaun hanesan na'in-lulik, maibé ami bá iha loron, kalan, udan sempre atende ami. Ami-nia agradese ba na'in-tolu ne'e. Ami mós agradese ba ami ninia doadór sira hotu, hanesan SCJD, Ministro para Assuntos Combatentes da Libertação Nacional, Konsellu Veteranus munisípiu ninian, ba FFTL, ne'ebé maka antes ne'e ami iha ona komunikasaun ho sekretáriu jerál FFTL nian, inklui prezidente arbitrajen Timor-Leste, señór Nívio, ba sira-nia tulun hotu ami agradese. Ami mós agradese ba Amu Dino, ne'ebé sempre fó espasu no fó fatin ba ami hodi realiza atividade sira hotu. Ami agradese ba padres vikariaria Ermera sira hotu, ne'ebé mak tulun ami durante prosesu sira la'o, ami sempre konsulta, ami sempre husu apoiu. Ami agradese ba autoridade munisipál sira hotu ne'ebé mak durante ne'e ami koordena hodi tulun ami. Ida ikus liu, ami-nia agradese boot liu ba Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ne'ebé mak foufoun ami mai ko'alia ho sira, maske ami ki'ikoan de'it, buat ne'e sira haree katak todan no difisil, maibé sira prontu koopera ho ami. Sira la dúvida ho ami, hodi ohin loron ita to'o iha finál ida-ne'e. Agradese ba señór Lomelino ho nia ekipa tomak, inklui husi cleaner, mai to'o security, ba iha kompetisaun, sekretariadu, ema hotu ne'ebé mak tulun ami. Agradese mós ba arbitrajen Munisípiu Ermera, señór Marito, señór Candido, ho señór Elvis, no ita-boot sira-nia ekipa hotu, ne'ebé mak durante ne'e ajuda lidera kopa ida-ne'e to'o hotu. Ami-nia agradese mós ba Mestre Júlio ho Asosiasaun Vokasionál Parókia Gleno nian, ne'ebé sempre tulun ami iha prosesu sira hotu, maske ohin la iha ne'e, maibé mãe sira hamutuk ho Mestre Júlio sempre akompaña ami iha parte konsumu ninian. Ami-nia agradese mós ba parte seguransa nian husi komandante munisípiu Ermera ninian, inklui forsa sira hotu. Ikus liu, ami-nia agradese mais profundu ba sira ne'ebé mak karik iha momentu ida-ne'e ha'u haluha temi ita-boot sira-nia naran. Ami nafatin agradese ba ita-boot sira-nia ajuda hotu. Ha'u-nia hanesan ne'e de'it, obrigadu barak. Iha mós maun ida ne'ebé maka iha de'it Dili, maibé nia kria sistema online ida para durante ne'e ema barak ne'ebé mak fora husi munisípiu la mai nonton bola, maibé sira akompaña jogu ne'e online hela de'it. Nia prepara sistema skor online ida iha Dili, maibé ami hanesan komisaun dala barak ami la mai, maibé ami hein loraik, tanba iha sistema ne'e ami haree de'it ohin sé mak manán. Tanba ne'e maun ninia servisu, ami la haluha atu agradese barak la halimar ba maun ninia vontade hotu. Obrigadu barak. Maun naran Salustiano Kopalau. Di'ak, obrigadu ba komisaun organizadora ne'ebé mak hato'o ona relatóriu, no agradesimentu mós ba ita-nia maluk sira hotu ne'ebé mak fó ona apoiu ba iha jogus ida-ne'e. Tuirmai liafuan badak husi Prezidente FFTL, Señór Francisco Jerónimo, tempu no fatin. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'e fó mai. Amu pároku, amu Ângelo, no amu sira seluk ne'ebé iha ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, deputadu, aman, maun Dudu, reprezentante husi Ministériu Asuntu Kombatente i Libertasaun Nasionál, reprezentante husi Sekretaria de Estadu Juventude i Desportu, veteranu sira hotu iha ne'e, maun veteranu sira, inan veterana sira, komandante F-FDTL, komandante PNTL, hotu-hotu, ha'u la temi ida por ida ona, adeptus hotu, i sira ne'ebé mak ohin mai hakarak atu asiste jogu ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira hotu, boa tarde. Ha'u atu badak de'it, atu hatete de'it katak futeból ohin loron, ita bele ko'alia hanesan desportu ida ne'ebé maka nakonu ho kompetitivu i mós ambisaun. Tanba saida? Tanba primeiru, ita hakarak haree futeból, futeból ohin loron iha mundu ne'e sai ona indústria boot ida ne'ebé maka halibur ema barak tebetebes, i mós prodús osan boot tebetebes iha futeból. Ne'e realidade ida ne'ebé maka agora akontese. Hanesan saida mak akontese daudaun Copa Mundial foin daudaun liubá. Ne'e, Estadu investe boot tebetebes liuliu Estadu ne'ebé mak sai, nasaun ne'ebé mak sai uma-na'in ba jogu sira-ne'e, tenke halo investimentu boot, liuliu iha kampu no kria kondisoens hotu-hotu. Maibé ema ne'ebé mai mós lori osan barak mai kuda iha, tau iha fatin sira-ne'e hotu. Ida-ne'e ita haree katak hanesan indústria ida. Ha'u hanoin ita mós hahú daudaun atu la'o ba iha ne'ebá. Tanba ita hakarak atu hakat tuir saida maka mundu ninia lala'ok ohin loron. Entaun, klube ohin dehan, temi dehan klube 24 halo kompetisaun, kompete ba malu i ikus mai hela klube rua atu mai ikus hodi hetan sé mak sai vensedór ou kampeonatu no ba Kopa ida-ne'e. Ha'u bainhira rona kuandu dehan katak iha Ermera, ha'u prezidente Asosiasaun Ermera dehan ba ha'u, señór prezidente, agora ami ne'e hakarak hahú loke fali Kopa ida, Kopa Amu Mário Belo ninian, naran Amu Mário Belo. Ha'u hanoin tiha ona, iha Laleia sira loke Kopa Dom Martino Lopes. Entaun, ha'u hanoin katak ita-nia na'in-lulik sira ne'ebé uluk, ne'ebé mak sira-nia kontribuisaun boot tebetebes iha Igreja Katólika, maibé la'ós de'it iha igreja, iha mós moris hanusá mak reziste atu hetan ukun-an ne'e, sira fó sira-nia kontribuisaun boot tebetebes. Hanesan ema ne'ebé ohin loron halo kontinuadór, ita tenke agradese, ita tenke fó omenajen ba sira. Liuhusi atividade saida mak ita hakarak halo. Ida-ne'e maka ita hakarak atu fó ba sira omenajen, i hakarak fó ba sira hanesan buat ida karik prestasaun ida ne'ebé ita hakarak halo, husik hela ba sira, ne'ebé ita mós husu nafatin ba sira, tulun nafatin ita atu nune'e rai ida-ne'e la'o ba oin ho di'ak. Lokraik ida-ne'e iha kompetisaun ne'ebé maka akontese. Maibé iha mós ambisaun tanba saida, klube rua ne'e hakarak atu manán. Ita hakarak atu manán, ne'e Klube Unidos ho ida. Klube ida fali saida? Unidos. Jomar ho Irmãos Unidos. Ho, na'in-rua ne'e kompete hakarak atu manán hotu iha loraik ida-ne'e. Ne'e orsida ita sei haree, labele haluha buat ida hanesan mós loron rua tolu liubá. Argentina ho Fransa kuandu tama iha kampu, ema hotu-hotu dehan hanesan ne'e, barak dehan Argentina, mas barak mós dehan Fransa. I loos duni, bainhira to'o joga, to'o remata, atu manán de'it mós difisil halimar, tenke ba penalti. Ida-ne'e mak kompetisaun, ida-ne'e mak dehan katak ambisaun hakarak manán. Sira hotu-hotu hakarak manán, maibé ida mak tenke manán, labele rua manán hotu dala ida. Ida sei manán. Maibé atu hatete de'it hanesan ne'e katak ida-ne'e maka realidade iha jogu. Futeból, ita mai, primeiru ita mai atu hatete de'it katak ita ne'e ema ida de'it, ita hakarak desportu ne'e la'o ho di'ak, ita hakarak koopera ba malu, maibé ikus mai, ida mak sei manán. Sira seluk tenke simu realidade katak labele kompete duni. Entaun, aprende tan fali ho esperiénsia ne'e, atu tinan oin mai bele manán iha kompetisaun ida-ne'e. Ikus ha'u dezeja de'it ba ita hotu katak, ita hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'e, adeptu sira ha'u sempre iha fatin-fatin ha'u dehan, adeptu sira mai atu fó suporta ba ninia klube. Maibé labele mai atu halo problema. Labele mai atu halo krime. Ne'e ha'u husu ba adeptu sira. Suporta klube sin, maibé labele mai halo fali krime iha ne'e, ou halo fali problema, hasoru fali adeptu seluk, ne'e labele. Ida-ne'e, iha bola la eziste ida-ne'e ida. Iha bola ne'e, mai suporta sin, maibé simu realidade. Klaru ke ninia klube la manán, ita tenke simu. Ida-ne'e. Dala barak adeptu sira mak sempre loos liu. Sira dehan katak, ami mak, nusá mak la hatama golu, mas nia haluha tiha katak ida ne'ebé halai iha ne'ebá ne'e, iis ne'e atu hotu tiha ona. Maibé nia dehan, nusá nia loos nia tama golu tiha ona. Ne'e ida. Rua, kuandu árbitru hudi, árbitru sala. Informasaun loloos hanesan ne'e, árbitru sira hetan formasaun ne'ebé barak tebetebes, sira esperiénsia. Hanesan ema dala ruma iha falla, maibé ita labele dehan buat hotu-hotu la loos. Ne'e ita tenke simu realidade ne'e. Ida-ne'e ha'u ne'e hakarak apela ba ita hotu, atu jogu ida ohin loraik ne'e, jogu ida ke ho tensaun aas, tanba klube rua ne'e hakarak manán hotu. Laiha ida lakohi lakon. Maibé kuandu ida lakon, tenke simu realidade. Ida-ne'e. Ya, ha'u-nia liafuan hanesan ne'e, ha'u dezeja ba hotu-hotu, husu ba komisaun organizadora ho prezidente, ho asosiasaun Ermera, atu labele haluha, tinan oin kontinua ho kopa ne'e. Kopa ne'e tenke kontinua nafatin. Jogu ne'e remata, na'in hirak hanoin kedas ona, tinan oin saida mak atu halo tan. Prepara halo, preparasaun la halo sá, para atu nune'e, iha to'o tempu loloos, ita hahú fila fali. Atu nune'e bele fó oportunidade ba ita-nia joven sira atu bele kompete i sira bele hatudu sira-nia matenek iha bola, iha kampu laran. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, ikus liu karik ita la hasoru malu ona. Tanba ohin dia 22, aban 23, bainrua 24, ita tama ona Natál. Ha'u dezeja ba ita hotu-hotu boas festas Natál ninian, feliz Natál ne'ebé mak nakonu ho ksolok, dame iha ita-nia fuan laran. Karik ita la hasoru malu iha tinan foun, ha'u dezeja tinan foun ida nakonu ho prosperidade ba ita hotu-hotu. Ita hein, rai ida-ne'e tenke ita fó kontribuisaun ba malu, atu lori rai ne'e ba oin, la'o ba oin, tuir ita Timor nia hakarak ne'ebé maka pás, dame, tenke estabelese rai ne'e. Obrigadu. Obrigadu, Sua Exelénsia, ne'ebé mak hato'o ona liafuan badak. Tuirmai, liafuan badak husi reprezentante Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, Exelénsia Señór Edio José Maria Guterres. Tanba ita-nia tempu, iha ne'e ami fó 2 minutos. Obrigadu ba oportunidade. Sua Exelénsia, Señór Ministru Asuntus Parlamentares e Komunikasaun Sosiál, no Prezidente FFTL, Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Amu Ângelo, Amu Pároku, Komandante Dudu, ho na'i veteranu sira hotu, Komandante PNTL, Komandante F-FDTL, ho komunidade sira hotu, ha'u-nia respeitu no boa tarde. MC ohin fó ha'u primeiru dehan liafuan badak i fó 2 minutos de'it. Se ohin prezidente FFTL ko'alia kona-ba futeból de'it. Liafuan barak ne'ebé ha'u-nian tenke liafuan barak, ha'u tenke sei ko'alia desportu barak liu futeból. Ha'u hakarak hahú hodi hato'o deskulpa ba Señór Sekretáriu de Estadu Juventude Desportu nian, ba ita hotu-hotu, tanba labele mai hamutuk ho ita-boot sira iha ne'e, nia kondisaun saúde la permite, i mós tanba servisu taka kontas Estadu ninian la'o ona manas, tanba ne'e ohin labele konsege mai hamutuk ho ita-boot sira iha ne'e, i delega ha'u hodi mai hamutuk ho ita-boot sira iha ne'e. Primeiru, parabéns no obrigadu ba Klibur Ermera Anan, na'i veteranu sira, Parókia Ermera, ba Parókia Gleno, deskulpa, ba hala'o atividade ida-ne'e. Iha 2020, wainhira Señór Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu agora mai asume pasta hanesan Sekretáriu de Estadu, nia mai ho vizaun polítika boot rua. Ida ba área desportu maka desportu iha sosiedade i prestasaun. Vizaun polítika ida-ne'e mai ho razaun boot rua, rasiosíniu boot rua. Ida primeiru mak katak, se ita hakarak atu hadi'a prestasaun desportiva Timor-Leste nian, ita tenke lori desportu ne'e ba iha segmentu hotu-hotu sosiedade nian. Ema barak liu maka pratika desportu, ita iha posibilidade boot liu atu iha atleta sira didi'ak, ne'ebé mak bele hasa'e kualidade desportu iha ita-nia rain i lori ba reprezenta ita-nia orgullu iha eventus desportiva sira iha nivel rejionál no internasionál. Razaun ida seluk maka tuir estudu ida husi Organizasaun Mundiál de Saúde, WHO, tinan rua, tinan tolu ba kotuk, husi países 148 ne'ebé mak sira halo estudu, Timor-Leste okupa 143 husi nasaun sira ho inatividade fízika ne'ebé mak aas. Katak ita-nia sosiedade ladún ativu. Tanba ne'e maka ita haree ita iha moras oioin maka mosu, derrepente ita-nia maluk joven sira ne'ebé mak isin di'ak hetan moras hanesan tensaun aas, sofre korasaun, mate derrepente, depois ita duun malu dehan ida-ne'e mak halo ka ida-ne'ebá mak halo. Maibé tuir estudu husi Organizasaun Mundiál Saúde ne'e hatudu katak ita presiza atu iha atividade fízika ne'ebé maka aas liután. I tanba ne'e maka mosu polítika, vizaun polítika de Sekretáriu de Estadu nian ne'e. Kona-ba oinsá maka atu mosu atleta barbarak, atividade sira ne'ebé maka Klibur Ermera Anan halo ne'e kontribui. I pesoalmente ha'u haksolok tanba Igreja Katólika hola papél ativu iha eventu ida-ne'e. Ha'u introdús ha'u-nia an, ha'u mai husi Osu iha Viqueque. Husi 1980 mai to'o 1990, ami iha Viqueque, munisípiu Viqueque, ha'u-nia postu ne'e hamosu atletas lubuk boot ida ne'ebé mak reprezenta Viqueque, depois mós reprezenta Timor. I ita-boot sira hatene, sé mak bá halo, saida, bá deskobre atleta sira-ne'e barak ne'e Ermera Anan ida. Amu Domingos Maubere. Iha 1980, kuandu Amu Maubere fila husi Portugal, nia bá sai hanesan pároku iha Osu, nia loke orfanatu ida. Orfanatu ida ne'ebé mak halibur órfaun sira, oan-kiak sira ne'ebé mak inan-aman mate iha funu ne'e. Husi Osu, Viqueque, Uatulari, Uatucarbau ba to'o Dilor. I husi orfanatu ne'e, buat, tanba ha'u mós hela iha orfanatu ne'e, buat ida ne'ebé importante ke Amu Maubere hakarak ami hotu-hotu tenke halo ne'e maka semana ida dala rua tenke iha atividade desportu. I husi ne'e mosu atleta barbarak. Tanba ha'u-nia tempu dehan atu remata ona. Ha'u fó ezemplu ema na'in rua de'it. Ida sira ne'ebé mak uluk tempu Indonézia sempre nonton jogu sira provínsia ne'e ne'e, iha atleta jogu futeból, futebolista ida husi Viqueque naran Domingos Jakarta. Ne'e Amu Domingos Maubere nia oan. Hanesan ha'u. Ida seluk, naran Sebastião da Costa. Depois, kuandu iha SMA, SMP kelas, SD kelas lima, kelas enam, bapa militár sira lori tiha ba Indonézia. Iha 92, nia bá nia la dezenvolve ninia talentu futeból, maibé nia dezenvolve fali talentu iha tenis. Iha 92, 93, nia tama ekipa selesaun nasionál tenis nian ba Davis Cup, Copa Davis, jogu internasionál ida iha timnas Indonézia nian. Ne'e Amu Domingos Maubere maka hamosu. Istória ida-ne'e ha'u hakarak atu dehan saida? Istória ida-ne'e ha'u hakarak atu dehan katak eventu sira hanesan kle'an halo, ninia impaktu ne'e sei dook i boot. I tanba ne'e maka Sekretariadu Estadu Juventude e Desportu iha kompromisu fó apoiu ba eventu sira hanesan ne'e. Antes atu taka, ha'u mós hakarak atu dehan katak iha tinan ida-ne'e, Sekretariadu Estadu Juventude e Desportu mós halo eventus desportu komunitáriu iha postu hotu-hotu, iha munisípiu hotu-hotu. Munisípiu Ermera nian, ha'u foin simu informasaun katak finál halo iha dia 28 de novembru liubá. Ita halo iha munisípiu hotu-hotu, ho exesaun Dili de'it, tanba iha problemas iha ne'ebá. Problemas téknikus administrativa, entaun la to'o de'it halo iha postu hotu-hotu. Maibé governu ho vizaun polítika ida-ne'e hakarak atu lori desportu ba fatin hotu-hotu, ema barak liután bele pratika desportu, para ita bele hasa'e ita-nia kualidade desportiva. Ha'u hakarak atu taka, hodi dehan mós tanba ohin dia 22 de dezembru ona, hakarak atu dezeja, hato'o ksolok loron Natál nian ba família boot Klean, ba família boot Gleno, no hein katak festa Natál tinan ida-ne'e sei lori mai ita iis foun, semangat foun, i tinan oin sei bele lori ita ba hadi'a liután ita ida-idak nia moris, ita-nia família nia moris, no ita-nia nasaun nia moris. Obrigadu barak. Obrigadu, Exelénsia. Tuirmai liafuan badak husi Señór Buras ne'ebé reprezenta Ministro para os Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. 2 minutos. Obrigadu ba protokolu. Hato'o respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Asuntus Parlamentár, Prezidente Autoridade Ermera, Amu Ângelo, Amu Pároku, Avó Dudu, Komandante PNTL Ermera, F-FDTL, Komandante F-FDTL, reprezentante husi Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, boa tarde ba ita-boot sira hotu. Loloos, ha'u-nia ministru mai hamriik iha ne'e atu dehan buat ruma. La'ós ha'u. Maibé tanba asuntu seluk ne'ebé importante, ha'u-nia ministru la mai, delega ha'u mak mai. Ha'u-nia ministru hato'o de'it saudasoens desportiva ba ita hotu, loraik kmanek ida-ne'e. Foin semana ida liubá, timoroan barak haklala tanba nonton hela Copa Mundial. Buat ida bola, la'ós buat mate ne'e, buat moris. Ohin Ermera hala'o torneiu ida hodi prepara joven oan sira, kadi joven oan sira-nia talentu. La'ós moris ne'e ba han hemu de'it, mas divertimentu mós importante ba moris. Liuliu Copa ne'ebé liga ho Amu Mário, ita hotu hatene katak papél igreja importante iha luta libertasaun pátria, i liuliu mós entidade sira hanesan Amu Mário, la'ós ema kualkér, maibé ema ne'ebé kontribui lori Avó Nana, mai hasoru Avó Dudu, ohin loron harii Rejiaun 4, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e, ba veteranu sira, ita hotu-hotu temi Amu Mário iha ema hotu-hotu nia fuan. Maski nia mate, maibé iha ita hotu-hotu nia fuan. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ha'u atu dehan, tanba atividade barak liu, ne'ebé ha'u labele dehan buat barak liu. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Di'ak, ida-ne'e maka liafuan badak ne'ebé hato'o husi exelénsia sira hotu ba ita iha loraik kmanek ida-ne'e, no mós sira-nia saudasoens desportivas ba ita hotu, no mós ba iha klube rua ne'ebé maka ora-oras tan no oras ida-ne'e daudaun sira sei bá hala'o sira-nia jogus. Tanba ne'e, tempu ikus liu ha'u entrega ba autoridade, Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, atu bele hato'o hela liafuan badak ruma, no iha ne'e ha'u fó 2 minutos. Obrigadu ba MC, ba biban ne'ebé fó mai ha'u. Ba dada uluk ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Señór Prezidente FIFTL, ita-nia atuál Ministru MAPCOMS, ita-nia reprezentante hosi Sekretaria Estadu Juventude e Desportu, hosi Ministériu Antigos Combatentes da Libertação Nacional, Reverendu Amu Pároku Balide no Amu Pároku Nossa Senhora da Graça Gleno, autoridades militares sivis, ita-nia komandante PNTL no F-FDTL ne'ebé hala'o hela knaar iha munisípiu ida-ne'e. Ba atleta sira, na'i veteranu sira hotu, ha'u la haluha mós ha'u-nia respeitu ba ita-nia atuál deputadu, komandante Dudu iha ne'e, ho veteranu sira seluk ne'ebé mós prezente ne'e, atu asiste ita-nia finál ba Kopa Amu Mário Belo. Boa tarde, no saudações desportivas ba ita hotu. Ba dala uluk ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba Frater Hélio ho nia ekipa hanesan komisaun organizadora ne'ebé termina duni servisu ida ne'ebé eselente tebes, ne'ebé kontribui atu dezenvolve ita-nia servisus desportivus iha munisípiu ida-ne'e, no ba futuru ita-nia futeból iha Timor-Leste. Agradese mós ita-nia Asosiasaun Futeból Ermera ne'ebé kooperativu tebetebes, prontu, disponivel hodi fó apoiu ba eventu ida-ne'e. Eventu ida-ne'e ita halo ho intensaun ida, em memória atu hanoin ita-nia saudozu Reverendu Amu Mário do Carmo Lemos Belo, ne'ebé sai hanesan ita-nia pároku hahú 1984 to'o nia muda hosi ne'e. Iha momentus barak, iha akontesimentu barak ne'ebé ita rejista iha rastus ita-nia pasajen istórika nian. La'ós sai hanesan autoridade espirituál ne'e, sai duni hanesan motivadór, sai duni hanesan ema lutadór ida ne'ebé motiva, insentiva ita iha prinsípius oioin, habelar mós nasionalizmu, patriotizmu, atu nune'e Ermera brani tebetebes, ho objetivu ida de'it sira hatete hanesan ne'e: mate ka moris, ukun rasik an. Ne'e tanba mós inisiativa, tanba mós referénsia barak ne'ebé ita-nia Reverendu Amu Padre Mário husik hela. Ikus fali mai, iha ita-nia ekipa ne'e hanoin hodi realiza atividade sira-ne'e, ita tau nafatin neon, ita la iha buat ida atu agradese ba Amu, maibé ita-nia orasaun sira atu reza nafatin ba Amu balu keta iha reinu lalehan karik. Ita la iha buat espesiál ba nia, maibé ita hato'o de'it rest in peace. Nia iha lalehan mós, nia sei haraik nafatin nia kbiit-ain ba ita, atu hala'o loloos, atu ita kumpre fali segundo chamamento da libertação da pátria, ida ne'ebé todan liu fali ida uluk nian ne'e. Ita liberta ita-nia povu ne'e difisil tebetebes. Dezafius mós barak tebetebes. Ida-ne'e mak ita presiza atu hatete mós katak atividade sira-ne'e importante tebetebes, hahú inísiu. Ita-nia Sua Eminénsia mak iha ne'e udan boot. Mezmu ke ita hetan animasaun husi drum band, mai agora mós animadu nafatin hela, hatudu katak vontade ita-nian, liuliu ba joven sira atu espresa imi-nia talentu ne'e didi'ak, sai futebolista ne'ebé profisionál, ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia futeból iha ita-nia rain. Tanba tempu 2 minutos de'it, ha'u la iha tan liafuan atu prolonga, ha'u hato'o de'it ha'u-nia profundos agradecimentos ba prezensa Sua Exelénsia ne'e hotu, ba reprezentantes futeból, ba fans futeból sira hotu iha ne'e hotu. Boa tarde, no saudações desportivas ba ita hotu. Obrigadu. Obrigadu, Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera. No mós obrigadu no agradese mós ba Exelénsia sira hotu ne'ebé mak ohin hato'o ona sira-nia breves no saudações desportivas ba ita hotu iha loraik ida-ne'e. Di'ak, tempu to'o ona para ita hotu atu haree hamutuk sé loos mak atu bele foti tasa ida-ne'ebá. Tanba ne'e ha'u sei rona lai FC Irmãos Unidos. FC Jomar. Wow. Di'ak, tanba ne'e, tanba tempu, ita hotu sei asiste jogu finál Kopa Amu Mário Belo. ne'ebé mak sei joga husi FC Irmãos Unidos no FC Jomar. Tanba ne'e husu ita hotu hamriik, hodi haree no asiste hamutuk ita-nia jogadór sira hotu husi FC Irmãos Unidos no FC Jomar. Mai ita hotu ne'e basa liman ba sira. Di'ak, tuirmai ha'u konvida exelénsia sira hotu no konvidadus de onra sira hotu, sei bele tun hela ba kampu, para hodi sentra hela bola, hafoin sira bele jogu. Tanba ne'e, reverendus padre, no mós distintu deputadu, no exelénsia sira hotu, ne'ebé mak oras ne'e iha ne'e, ha'u konvida atu bele tun hotu ba iha kampu para sentra hela bola. Di'ak, tempu tomak ha'u entrega ba arbitrajen. Mai ita-nia basa liman maka'as tanba ita-nia exelénsia sira hotu ne'ebé mak oras ne'e iha hela kampu. No ami konvida fila fali exelénsia sira hotu no distintu deputadus, no mós ita-nia inan reprezenta inan veterana munisípiu Ermera, halo favór bele fila fali mai fatin, hodi ita asiste ita-nia jogu tuirmai. Tempu tomak ha'u entrega ba arbitrajen. Ne'e. Oke,